ma ei jaksa enam vabandada, et me nii kiiresti kasvame. Marko läheb ära. Sa oled nüüd tema asemel. Mina. Head endu. Pankurais. Seda on õpikutes kirjas, jah? Börsile. Müüme panga maha. See oli Toomas idee. Jää ellu, Toomas. Tegi see asi korda. Sa ei ole seda lugu varem kuulnud. Sa oled kuulnud ühte teist lugu.